Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nej nyiam ces khaub ncaws paj ntaub qwj zoo li cas ces nej sau ntawv rau kuv tau na. Nws muaj cov sev loj, sev ncaj, sev ntsej, thiab muaj cov ua huam cais thiab na. Nej nyiam ces zoo li cas no ces nej sau ntawv rau kuv tau. Khaub ncaws paj ntaub qwj zoo zoo nkauj heev li os. Thiab tsis tag li ntawd nej ho xav yuav mus muag los kuv yeej ua tau tus las qhas xooj rau nej thiab. Nej ho xav tias nej yuav mus hnav xwb los kuv yeej muag tag nrho na. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj muaj ib co tw siv thiab ib co hnab nyiaj thiab ib co hlab nyiaj thiab os. Ces nej nyiam cov zoo li cas no ces nej ho sau ntawv rau kuv tau na. Sau ntawv rau kuv tau. Ho tsis tas li ntawd los nej ho xav tias nej yuav paj ntaub xwb los kuv yeej ua paj ntaub muag ib yam nkaus na. Ces seb nej nyiam ces zoo li cas ces nej sau ntawv rau kuv tau thiab. Tsis tag li ntawd los yog tias nej muaj qauv no ces nej xa nej tus qauv paj ntaub rau kuv saib los tau thiab os. Nej xa nej tus qauv paj ntaub rau kuv saib ces kuv mam li ua rau nej los tau. Nej nyiam ces qwj zoo li cas los tau na, ces nej sau ntawv rau kuv ces kuv mam li ua rau nej os. Kuv qhia kuv li Facebook rau nej na, kuv li Facebook yog Paj Sua Lis. Ces nej mam li sau ntawv rau kuv tom Facebook los tau, nej sau ntawv rau ntawm no kuv mam li los teb nej ntawm no los tau tag nrho na. Ces peb mam li sib ntsib dua thiab kuv mam li muab kuv cov hlab nyiaj thiab tw siv thiab cov hnab nyiaj los tso rau nej saib thiab nawb. Ces mam li sib ntsib dua.